Aqnyir yawqghaq navluf nae dawqcawq puq ma. Aerlawr iqnan, jawrnan jawr nyiq nan, yaerdawq nanr sardawq ov aryamq baenae, nymrcif ngaq nae yamawr dzoerlar-euq mirnae khawf laqkhaq caer mir-a. Aerlawr, aqnymr pov nar jawrnan jawr nyiq nan-anr baenae, saqlaqma burdawr laer nar, saqlaqma aer laer nar, ngar laer lavanr taef-a lawr, jawrnan jawr nyiq nan ngae nan nar lawr. Nar teumirnae, aqnymrcif aryamq lafkhoer nar, ngaq nae mawr dzoer ma arlawr, irkanr paw jawr-eu deuq lawr, aqmyanluf lof-aer jav ma arlawr, yawnyir deuq-aq aqmyanluf lof-aer, khoerjeq dawqcar narhaq laer nar, guiqlanq dawq tiqkov lof-aer narhaq geuflar-awr nae hawr nae, guiqlanq sharcaw khawf jav ma. Aqyuif aqnyir irkanr paw jawr nae hawnuq-eu deuq khawfni-eu dawqcawq puq ma aerlawr. Aqnymrcif aryamq lafkhoer, guiqlanq huiq mir-a arlawr, aqnymrcif yaerdawq nar-awr sardawq ov aryamq-anr baenae tiqnan parya lavanr-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Irkanr paw jawr-eu deuq naeq-aer khawfni-eu, maqmawr-euq myanr byanlar-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, heupov nar, lavpar-eu taq-euq uqcif nuikhof hawr-eu parlar-euq siq arlawr, khoerjeq yaerdawq nar-awr sardawq ov nar smr ghaq taef lavanr-a lawr, yawqjawr yawqbeu haq laer, tsawrhaq lavpar lavpar lavanr mae lawr. Aerkhawfni-eu, uqcif nuikhof nar smr ghaq taef saqlaqma aer ngar laer nar, saqlaqma burdawr laer pyeuf-ir-a lawr. Teumirnae, aqyuif aqnyir irkanr paw jawr deuq nae dawqcawq par puq ma aerlawr. Iqnan gar lavanr-eu nar lawr, tersar gaqlar mir-a laq laer khawf, aerkhof naeqlaf le. Aqyuif aqnyir deuq irkanr paw jawr deuq, tersar gaqlar mir-a laq maqngeur nar khawfni-eu, sarcaf ghae le nya mae aerlawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr nar, arbof maqbof nya-eu deuq nar, aqkaq sanqbof maqaer, taiq sanqbof maqaer, maqbof nya-eu deuq nar khawfni-eu, laqma khawf daeqlaf nya hawr nae nar, taiq dawq beu saqtiqkeur laer aer nga lawr, saqtiqkeur khawf haer laf daef laf nya arlawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir irkanr paw jawr deuq nae khawfni-eu, heugar aqmyanluf ngamaf-euq yaerdawq khawqnymr, khoerjeq heugar baenae peq heugar baenae lav-aer lar gar lawr, yawqjawr navluf haw naeqlaf-euq gar khawfni-eu, guiqlanq huiqma arlawr, teucae naeqlaf-awr nae ngamaf-anr baenae ghaq bifnaeq khawfni-eu laqkhaq caer mir-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha taef ngaeq ngaeq-aer ngaq ha taef jawr nar khawfni-eu, ngaq ha khawfni-eu, hawsar sar ghae mir-a tiqpov nav arlawr tiqghaq khoerjeq. Aerkhawfni irkanr paw jawr nae yawqjawr nav-eu haw naeqlaf-eu tsawrhaq jawr nae, khoerjeq ngaq ha nae tiqkawv lof-aer cawqcawq naeqlaf-eu khawf ngeur mir-a arlawr. Teumirnae ngaq ha baenae aqnymrcif khawfni tiqmir ngaq ha yaerdawq khawqnymr nae tafler-awr nae khoerjeq gar ngaq ha nae aerdov taq-euq ไลฟ์สด laer yaerdawq nar-awr nae sardawq ov aryamq laer tiqmir par keuvlar-euq mir-aer laqkhaq caer mir-a aerlawr. Gar nae heugar bae hawnuq-eu tsawrhaq deuq gaqlar mir-a laq arlawr. Gaqlar nar tiqpov saqtiqkeur maqngeur nar khawfni tiqtiq laer khawf toeqdav laf nya. Gaqlar mir-a laer khawfni bofdav laf nya mae aerlawr. Aqnymrcif khawfni-eu yawqmir yawq lof-aer jav mae aerlawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar aqnymrcif guiqlanq sharcaw khawf jav, nar tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq dzawgeuf khawf jav ma aerlawr. Nar dawqcar khawf narhaq jeq jav ma. Nar irkanr paw jawr-eu deuq aqnymr uqyaer yaer-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, jawrsar maqdov lor maqngeur nar khawfni-eu arpyaq pyaq-eu lor maqngeur nar khawfni-eu uqma nar-eu lor uqduq nar-eu lor, ghawqmya jeq dzerdzaq-awr nae, heu bala arsiq hawr nae uqyaer yaer-eu arsiq, khoerjeq bae bala heu heudui, aqjeq-aer nga ngaq siq-awr nae urpav, yaef siq ghoeq siq keuvni teukaq ghae keuvni lawr arcuiv mawrdo maqsar maqsar laer ghae lar mir-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae irkanr paw jawr deuq jawrsar maqdov nar khawfni-eu aqnymrcif aryamq lafkhoer bofdav laf-awr nae maqsawq dawrni bofdav laf-awr nae tiqkawv lof-aer aqdir ha irkanr paw jawr deuq nae hawnuq gar nae guiqlanq sharcaw ma-awr arlawr. Teumirnae heugar yaerdawq khawqnymr jawr deuq khawfni guiqlanq bi sharcaw maqmir-a. Aqyuif aqnyir deuq aqjeq mirnae aernar, yawqjeq nav-eu parlar-eu baqda bar nae tsawrhaq yawshuif khawf ngaq ha khoerjeq lar nae ghawqmya dzerdzaq-aer nae ngaq ha mrluf-eu heu lawr. Uqyaer yaer par ngeur laer nar jawrsar maqdov khawfni ghawqmyani jawr mae nar uqma nar khawfni ghawqmya jawr mae. Nar teumirnae irkanr paw jawr deuq-anr bae nae khawf taqsar ma arlawr guiqlanq sharcaw naeqlaf nar, heugar bae ngar nar lavanr-eu ghawqmyanr maq khoerjeq ghawqmyanr kaq-anr aqcawq lof-aer lavanr lavanr maqjawr mirnae, dawq ngaeq ngaeq khawf yawkawr nya laer khawf na, yawkawr mir-a laer khawf nar khawf bofdav laf nya mae aernar-awr, nar heu heunav maqtser ngar khawfni-eu laejae dav nya paq lawr nar khoerjeq guiqlanq huiqma aerlawr ngar nyiq siq-eu tiqpov laer aer nya nga, nyiq siq tiqpov tov lof-aer ngar khawfni heulof-aer lavanr lavanr-aer, yawnyir irkanr paw jawr deuq nae aqcawq ya cawq taflar mae aerlawr. Yawnyir irkanr paw jawr deuq bae nae jawrsar dov mir-a laf aerlawr, jawrsar dov mir-a, ngar khawf jawrsar dov mir-a aerlawr. Ngar nar Yawrdawq khawqnymr jawr nae ghawqmya ghaq maqsiq nya paq arlawq, irkanr paw jawr deuq ghawqmya ghaq ngar bae maqsiq nya paq. Aqjeq mirnae aernar, ngar heugar bae lardov lardov-aer lar-aer heulof-aer ngaeqlar ngaeqlar-aer maqjawr arlawq. Ngar nar yawrdawq khawqnymr jawr nae hawqnymr paw jawr-eu hawsav ghaq pyeuf mirnae arlawq nar, khoerjeq yawqha yawq nar yawqha lar-aer yawqha baw mae aernar, ngar nar yaerdawq nar sardawq of aryamq-anr bae nae haeq laer boeqpar boeqpar lar-anr arlawq. Nar tiqpov nav nar maqngeur nar maqlar-anr mirnae lawr yaqnyir deuq. Keuka toeqlaeq toeqbeuq-eu khawf javlar, nuima tser tanqtanq khawf javlar mya arlawq. Aerkhawf ni-eu jeq maqngeur arlawq, yaqnyir deuq tiqkawv lof-aer maeqhu paw navmaqtser nyalar paq-aer tiqkawv lof-aer aqdui ha le dav lef ma yaqnyir deuq arlawq. Yaqnyir deuq bae nae kurcawq aryamq lafkhoer dawqnuq-eu lafkhoer sarcaf ghae nya mae arlawq, yaqnyir deuq arlawq. Yaerdawq nar sardawq of aryamq-anr bae sarcaf ghae le nya mae yaqnyir deuq de arlawq. Gaqlar mir-a nar gaqlar mir-a jaer arlawq. Nar aqmaeq laer khawf aerdav laf-eu tsawrhaq khawf jawr nar, dawqcawq puq ma laer aer-awq jawr, gaqlar mir-a de aerlawq dzer dawq, gaqlar mir-a de aerlawq, aqmaeq dzer dawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq ha nae jawr nae cantae naeqlaf-awr ngaq ha bae nae ghaq bifnaeq laf-eu, nawqha ngaq ha bae, ngaq ha bae hawnaeq laf-eu-awr nae cantae naeqlaf-awr nae arbar haerdav naeqlaf khawf ni-eu guiqlanq huiq mir-a arlawq. Ngaq ha bae nae ghaq bif-eu tiqjeq pyeuf mir-a arlawq. Aqnymr cif aryamq lawrkhawf, aryamq maqsmq-ir paq-aer dawqcar tiqbur par narhaq lar ma arlawq. Dawqcar heubur nar, saqlaqma maqli hawr nae, khoerjeq saqlaqma ardeuv nae car-eu dawqcar mae arlawq. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq ler ma yaqnyir deuq arlawq. Nawq taef tiqkawv nae ciqhuiq ciqmanr ma. Tsawr tersar naq ngae, nuijan byav yaf-awr nae, ngar taelar-euq ma. Dawqtaev tiqgawr nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Dawqcar-eu bur nar-aq, aqdir uqduq teuq-eu nuima arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqdui-aq, yawdaef daef ngae, aqsur arbae uqduq teuq nuf le arlawq. Nar-aq, Kalizaq deuq marjaeq, Yeqsur-anr guiqlanq huiq-awr Miqyaer taef uqduq teuq-eu geur mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae, aqdir ha gharduq aqyawf shirdan le-euq mirnae, aqdir marmar dirni Miqyaer pyeuf-awr uqduq teuq-eu geur mae arlawq. Teumirnae dawqcar-eu bymr ghaq jawrduir ma-aer zalar-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar-aq, khoerjeq aqdir uqduq teuq laer ngae tiqjawr, aqdir ha yawqjawr navluf uqduq teuq nuf ma laq, aqyuif aqnyir deuq. Maqngeur nar, gardzaq garkawv dovlar ngae taef Miqyaer-anr tanqsar nuf ma laq. Maqngeur nar khawf, tiqpov navnav yawmuiq jeq tanqpuq ler ngae Miqyaer-anr taef mawr nuf laq arlawq. Teumirnae irkanr paw jawr deuq-anr yawqha bi haw khoerjeq pavmeu mawf mir-a lawr, yawqha arcuiv bi sharsawr mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdir ha gardzaq garkawv dovlar ngae taef Miqyaer-anr tanqsar nuf-eu laq. Maqngeur nar, yawmuiq jeq dovlar ngae Miqyaer bae ngaer nya laf arlawq. Nar teumirnae aqnymrcif aryamq lafkhoer heugar bae ghawqmya ghaq hawnuf nga arlawq. Teumirnae irkanr paw jawr-eu deuq nae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq arlawq. Aqnymrcif aryamq lafkhoer ngaq nae parmawr dzoerlar-awr nae, jeq sartir keuv ler ler laer khawf soq nya-awr nae, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu khawf ni-eu bofdav laf nya mae arlawq. Nar, aqnymrcif khawf ni-eu, aqjeq laer aer nga khoerjeq, yaerdawq nar-awr sardawq or laer aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq aqdir ha aqmyanluf jarjiv jiv-awr aqmyanluf narhaq taq nar, yawqngaef maqngeur-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer-euq dawq-aq, arnavni narhaq muiq-eu dawq pyeuf-eu maqsiq arlawq. Arnavni gui muiq-eu khoerjeq dawq pyeuf-eu maqsiq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq ya narhaq ghaq yawqngaef maqngeur-a arlawq. Teumirnae aqnymrcif aryamq lafkhoer ngar, irkanr paw jawr-eu deuq nae, aqgeu jeq garkawv nae cawqcawq taflar ngaq aernar, aqnymrcif aryamq lafkhoer nar, aqjeq garkawv nga aernar, aqnymrcif Yeqsur-anr garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer heu garkawv-awr nae, aqyuif aqnyir deuq nae cawqcawq taflar ma arlawq. Nar, aqdir ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-eu garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer aer ngae tiqjawr, yawjeq majeq nawr irkanr jawr nga. Irkanr jawr nar, Yeqsur garkawv nawr aqcawq-anr nawqnae ovshaw taq-euq lof-aer, saqlaq saqma deuq nae maeq-euq lof-aer, Yeqsur garkawv aqcawq-anr baenae dzaqgaq dawrgaq nuf ma laq, aqyuif aqnyir-eu. Maqngeur nar, yawqha taef pi-awr nae, yawqha taef Sanqpaq Yeqsur jawrgar, Sanqpaq Yeqsur yafka le ngae, yawqha taef Sanqpaq Yeqsur jawrgar jawrler ma laer noeq laf. Maqngeur nar khawf ni-eu, nuinyir nyir-eu shafdawr-eu maqngeur nar, aqcawq-anr maqaer naeq peuq baqdanae, yawqha taef yur nae jawr-awr nae, yawqha taef Yeqsur garkawv yawqha taef siqnya nar ghaq ma laer noeqtaq nae jawr-eu laf. Aqyuif aqnyir deuq irkanr paw jawr nae hawnuf-eu deuq-anr, aqnymrcif aqjeq mirnae Yeqsur-eu garkawv aqcawq-anr ya janaeq-eu la? Maqngeur nar aqjeq mirnae aqdir ha Yeqsur garkawv ya siqnya-eu la? Maqngeur nar aqjeq mirnae Yeqsur garkawv laer aer-eu heu aqjeq-eu la laer, irkanr paw jawr-eu deuq ovsiq ovshaw nya-awr nae jawr maqsiq arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqnymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Yeqsur-eu garkawv aqcawq-anr baenae janaeq garkawv heu nar, ngaq-euq daefzir lawnmr ngar shafdawr-eu tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, khoerngae baq nar ngar aqgar yaerdawq khawqnymr laer kurgar maqya jawrlar ngae, aqjeq nga laer aernar, ngar Yeqsur-eu garkawv teunav nar maqsiq nya ngae, ngar Yeqsur garkawv maqjanaeq nya nya. Aqjeq mirnae, ngar Yeqsur garkawv maqnarhaq haw, ngar larvi maqjawr haw, ngar aqkaq sanqbof khawf maqjawr haw, ngar Miqyaer dawq maqsiq nya mirnae arlawq nar, nar yawdui maqsaq nya arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Ngar Kalizaq ma laer aer lawr khawf, aqcawq-anr baenae aqjox janaeq ir-eu, aqcawq-anr baenae aqjox aernaeq ir-eu, ngar Yeqsur garkawv maqsiq nya gar, Yeqsur nawq-anr gaqmaeq le laer khawf ni-eu aqjox aernaeq-eu arlawq nar. Teumirnae yawdui ma yaer huiq nya, Yeqsur-eu, Miqyaer nae aryamq zmq-awr nae Miqyaer-euq dawq gui heu yawdui ma aryamq yuf yuf-aer dzardziv dziv dziv yagui nya arlawq. Nar, ngar gar yawdawq khawf nymr jawrlar ngae, heujeq siqdar ngae jawrlar ngaq nar, siqdar ngae Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yawdawq khawf nymr yajawr lar-awr nae ngar, ngar maqya janr haw-eu jeq, ngar maqya gaq haw-eu jeq, ngar ngaq nae maqya siq haw-eu deuq ngar, heugar yawdawq khawf nymr jawr nae hawr-eu yasiq nya lar siq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq nga laer aernar, ngar siqdar byanlar nae jawrlar ngae tiqjawr ngar, ardeuq bae ngae ngar uqduq tanqnymr le anr ngae ngar, aryuif dawqtawq car car gar khawf, teunav nar maqnarhaq mawf nya. Aqjeq mirnae arnar ngar yawqjeq yawq mr-ir mawf nya laer taer sharnoeq nya. Dawqcar car ngae tiq, tu-aq yawqjeq yawq mr-ir ma laer noeq nya arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae khoerngae yaf maqya lafkhoer nar ngar aryamq smq ma. Miqyaer-anr car jaceuq-eu laer aer-eu ha, nuigawq gawq lar nya laer ha laer lawr, gawq yawf gawq yawf, aqkuir khawf shir lar nya laer lawr. Nar teumirnae, khoerjeq nar-eu gar marjaeq Miqyaer-euq dawq ya narhaq aryamq keuvlar nar jeq, uqyor ngeur laer aqyuif aqnyir deuq, uqyor ngeur laer aqjeq mirnae aernar Miqyaer-euq ghoer gaq khoer aqjeq-a laer maqsiq nya. Miqyaer-euq garkawv khoer aqjeq pyeuflar-a laer khawf maqsiq nya mirnae, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu dawqcar car nae sarkir kamq aryamq jir nar, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu keuvler nar arlawr uqyor ngeur lar laer aqyuif aqnyir deuq irkanr paw jawr deuq ghae maqsiq-awr aqyuif aqnyir deuq arlawq nar, narhaq ngae tiqjawr uqyor ngeur nar tiqjawr nyiq jawr siq jawr byanlar ngae khawf ni heulof ghae maqsiq, bala arsiq nae heulof ghae ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, aqjeq nga laer aernar, heulof ghae ghae-aer jawrlar ngae tiqjawr, ngar tiqnan mawr sawq-anr teum sawq-anr ngae, Miqyaer bae nae guiqlanq shar-aer arlawq. Aqjeq mirnae aernar ngar saqdawr coer, ngar nuima yawhuiq nar iqbax maqpyaeq nya ghawqmya jeq jav mirnae khawf ni-euq, Miqyaer-anr maqhageuf coer laer pyeuflar mirnae, heu laejae-awr nae ngar sarjax jeq lafkhoer guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr bae nae pala meuq-anr nae lar-euq khoerghaq-anr bae toeqciv nae ngaq-anr bae guiqlanq shar caw lar ngae tiqjawr tav laer ngar, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae, Miqyaer ngaq-anr aernaeq le-awr nae, Miqyaer ngaq-anr aqjox aernaeq le nga nar, ngar nawq-anr gaq ma laer, ngar nawq-eu dawqpae jawr ma laer, nawr taqsaq dawr laer ngaq-anr bae aernaeq le mae arlawq. Nar heugar nae nar ngar Miqyaer-anr janzif lar-awr nae, ngar heugar nae nar Miqyaer-anr hageuf lar-euq arlawq. Nar Miqyaer hageuf-awr nae nar heugar nae nar ngar Miqyaer dawq povmawf dzaeq lar-awr nae, sarjax zif lafkhoer aqcawq dawqcar car ngae khawf car mawf dzaeq lar-awr, yaer khoerjeq Miqyaer-euq dawq narhaq ngae khawf ni-euq narhaq mawf dzaeq lar nya arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar gar yawdawq khawf nymr yajawr le-awr Miqyaer dawq yasiq nya-awr nae, Miqyaer nae-aer yatanq puq yatanq dzoer lar-euq heu, aqduimaf-aer nuima tmqjawv tmq jawv ni ghae nya aqyuif aqnyir deuq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawtir-awr ngae nae heulof-aer yamawr haw-aq laer maqnoeq haw-aq arlawq. Teumirnae zanqler paq-aer ghae-eu gaq-eu jeq nae ngaq-euq saqdawr-eu jeq-anr ghaqler nya-euq mae arlawq. Teumirnae ngar aqnymr Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr janaeq peuqlar-awr nae, ngar aqnymr Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr bae nae aernaeq peuqlar ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar khawf yatanq puq yatanq mawr dzoer-awr nae, Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf mirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawnuf-eu deuq khawf ni-eu, nawr Yeqsur garkawv aqcawq-anr janaeq peuq ma laq? Maqngeur nar nawr Yeqsur garkawv nawr taer siqnya nae jawr nae, nawr pyaq-eu yawfjir khawf maqbi siqnya mawf. Maqngeur nar nawr pyaq-eu aqgardzer jawr-eu irkanr paw khawf ni-eu maqaer naeq mawf, maqaer naeq peuq saqdawr mirnae, heulof ghae nar, ngaq lof ghae nar, ngaq lof ghae ghawqmya ghaq jawr paq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq saqdawr-eu baqdanae saqdawr nae bi ghaqler-awr Yeqsur garkawv maqjanaeq peuq ni, Yeqsur-eu garkawv janaeq laer ghae ngae tiqjawr, jadov laer ghae jawr keuqlanr bae myanq gar dur, jadov ma laer noeq khawf ni-eu aryamq maqtsaq lar laer noeq, heulof-aer heulof heulof ghae nar, aqnymr jeq aqdir ha dzawgeuf lar ma arlawq. Yeqsur garkawv aqjox ya janaeq-awr aqjox ya janr nga laer lawq. Nar, parduq heu hmq nar, ngar nar Yeqsur garkawv nae, Yeqsur garkawv aqcawq-anr janaeq garkawv nae aqgeu hmq nae dzawgeuf nae haerlaf ngaq aernar, yaerdawq kawq tif nae heu hmq nae aqgeu ir-awr nae, heu hmq nae haerdov laf-eu jeq pyeuf ma lawr. Heu hmq nar, saqlaq lor dawrtawr-eu ardzae nae bofdov taq-euq jeq sanqbof parduq nga lawr. Teumirnae heugar heuduq-anr baenae Yawq ghawqmyani aqyar kawv-awr nae heugar bae bofanr taq arlawq, aqdir ha daefzir dzawgeuf-ir nyani gharduq maqaer, yawqha-eu pyaqya-eu yawqjir dzawgeuf-ir nyani gharduq maqaer, heugar heuduq nar ghawqmyani bofdov taq-euq jeq pyeuf-a lawr. Heuduq nar ghawqmya jeq-anr mae. Teumirnae aqnymr jeq aryamq lafkhoer Yeqsur garkawv aqcawq-anr janaeq laer maqle-anr siq khoer, aqdir ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma nawr ngaq ha-anr aqmyanluf cawba naeq-awr, aqmyanluf ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-awr, nawr ngaq ha-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, nawq-eu zaqyo tiq ghaq taef khawf ngaq ha khoertav ngaq ha gharduq bi kamq shir naeqlef-euq mir-aer khawf guiqlanq huiqmya. Aqnymr jeq aryamq lafkhoer Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu dawq yangaeq-awr nae, nawq-eu dawq nae narhaq-eu deuq-anr khawfni Aqda-awr, nawq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof bifnaeq-a siq. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu meuq yawshawr saflar jawr nae, nawq nae oe-euq dawq bipyeuf law laer shar-eu jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-awr, aqnymr jeq aryamq lafkhoer nawq-eu dawq ya tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf ngae tiqjawr, ovsiq ovshaw nyani Aqda-awr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Nawq-eu meuq yawshawr saflar ngaq ha jawrgar jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer, hawr navmaqtser ngaq ha laejae davlef-awr nae, nawq-anr noeqtmq-awr nawq-anr jan yif-eu lafkhoer, nawq-anr sarjax zif-eu lof-aer ngaq ha khawf sarjax zif, hawr navmaqtser ziflar nyani Aqda-awr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqnymr jeq aryamq lafkhoer heugar ngaq ha ya dzawgeuf gar maqaer, maeqhu paw ardanqbae gar cae arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqnymr jeq aryamq lafkhoer nar lawr, aqyuif aqnyir deuq, kuqbyanq nar mirnae, kuqbyanq gui-ir ghawqmya pov baw nya lawr. Teumirnae ircuf ghawqmya pov yadawr nya lawr. Teumirnae irkanr paw jawr-eu deuq-anr bae nae lawr, iqnymr jeq aqjeq ircuf taev jawr ngaq saqlaqma-eu aqnyir saqlaqma teughaq laer noeq paq lawr. Kuqbyanq-eu jeq kuqbyanq aqjeq-a, uqyaer yaer aryamq mirnae khawfni-eu kuqbyanq gui-ir kuqbyanq narlar laer khawf jav nya. Teumirnae aqnymr jeq aryamq lafkhoer nar ircuf taev yadawr nya lawr. Aerkhawfni Miqyaer-euq yaerbof aryamq lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr bae nae anrler ma aqyuif aqnyir lawr. Nar-euq siqba Yeqsur garkawv aqcawq-anr jarnaeq-awq laer aer-eu khoer, aqjeq ghae-eu Yeqsur garkawv aqcawq-anr ya janaeq-eu la? Aqjeq ghae-eu Yeqsur garkawv aqcawq-anr ya janaeq-eu la? Aqjeq ghae-eu mirnae aqyuif aqnyir deuq, nawr aqjeq ghae heugar bae nae Yeqsur garkawv janaeq luf-eu deuq-anr bae nae-aq maqheuq lanr nya. Aqyawf ha siqduq taq-euq mirnae. Aerkhawfni-eu tiqghaq navnav aqjeq mirnae Yeqsur garkawv ya janaeq-eu la? Yawqhar yawqha, yawqhar yawqha ovshaw nya nar-eu ghaq taef-a. Yawqhar yawqha siqnya nar-eu ghaq taef-a. Yawqhar yawqha jannya nar-eu ghaq taef-a laer ghawqmya ghaq sharnoeq luf-eu paq. Nar heugar bae nae คำถาม laer aer nga lawr. Aqjeq ghae-eu Yeqsur-eu garkawv aqcawq-anr ya janaeq-eu la laer aqdui ha-eu gharduq nuima lafkhoer anr mya laf aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq ghae-eu mirnae, aqjeq ghae-eu irkanr paw jawr deuq aqjeq ghae mirnae Yeqsur garkawv janaeq-eu. Arlawr, yawqhar yawqha ตอบ naeq aerlawq, yawqhar yawqha ตอบ naeq. Nawr aqjeq ghae-eu Yeqsur garkawv aqcawq-anr janaeq luf le? Arlawr, teumirnae aqdui ha tiqkawv lof dzawgeuf-ir ma. Aqjeq mirnae aqdui ha Yeqsur garkawv ya janaeq-eu la laer aernar, Lormav deuvma 10 deuvyaq 13 hawr nae 17 keuvni aqdui ha-anr bae nae bofnaeq taq-euq byacaevni mawrlar nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, arlawq, Yeqsur aqdui ha bae nae heulof-aer bi dzawgeuf gharduq, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kakhof-eu tsawrhaq aqyawf kakhof taef-a jeq arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kakhof-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof taef-a. Aqdui ha maqtsaf naeq maqjawr naeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, Miqyaer siqnya deuq, Miqyaer maqsiqnya, siqnya deuq-anr bae nae maqaer naeq maqtsaf gaq naeq nar, aqyawfmaf gaqnya mae laf aqyuif aqnyir deuq, maqgaq nya-a. Aqdui ha ngaeq-eu Miqyaer garkawv ngaeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqyawfmaf siqnya-awr gaqnya-awr mawrnya mae laf? Maqmawr nya, maqgaq nya arlawq. Maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, narhaq-eu tsawrhaq khawf maqjawr-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, aqdui ha maqmaeq ir-euq nar, aqdui ha maqtsaf gaq naeq ir-euq nar, aqyawfmaf tiqjeq Yeqsur garkawv maqsiq nya gar, Yeqsur janlar-eu laer heu awf mae laf, aqyuif aqnyir deuq? Maqawf-a. Nar heugar baenae aqdui ha byacaev, byacaev aqdui ha bae aernaeq taq mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer tsawrmyanr kakhof-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq-eu mae. Kakhof naeq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr kakhof lof-aer, aqdui ha dawqpae cawr-eu tsawrhaq-anr khawfni-eu kakhof mawf-eu mae. Kakhof naeq mawf-eu mae. Aerkhawfni-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha baenae aqkawq bif-eu, aqdui ha baenae aertaq-euq, aqdui ha baenae aqcawq-anr khawfni-eu cafgaq naeq ir-awq laer aqdui ha baenae haer taq-euq heu maqya ngaer nga, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar, yawzaq 14 lafkhoer, aerkhawf aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, aqyawf-anr aqjox-aer kur nya-eu. Aqyawf-anr garkawv maqgaq haw nar, aqyawf-anr aqjox-aer jan nya-eu. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar, aqyawf-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Byacaevni aertaq mir-a, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, Miqyaer-anr maqjan nar, Miqyaer-or laer aqjox kur nya-eu. Sanqpaq Yeqsur-or laer aqjox kur nya-eu. Shaqzeuq keuvle ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya nar, Sanqpaq Yeqsur-or cawba naeqlaf laer aqjox kur nya-eu. Aqda Miqyaer-or cawba naeqlaf laer aqjox bi kur-eu arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, Miqyaer-euq garkawv maqgaq haw-euq nar, aqyawf aqjox-aer jannya-eu. Aqdui ha janrlaf ngae, Miqyaer-euq garkawv gaq haw-euq mirnae, Miqyaer-anr jannya lar-euq maqngeur nya, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-anr yatanq puq-euq mirnae, Miqyaer-anr jannya lar-euq maqngeur nya. Teumirnae, aqyuif aqnyir kanr paw jawr-eu nae hawnoeq-eu deuq-anr, nawr Miqyaer-euq dawq yagaq-eu lof-aer ghaq bifmawf nya. Nawq-euq irkanr gardzer jawr deuq-anr khawfni-euq Miqyaer-euq garkawv cafgaq jawrgaq naeq-awq arlawq. Nar, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar, aqjox-aer gaqnya-eu. Miqyaer-euq dawq maqcafgaq-ir, maqmaeq-eu tsawrhaq, maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, Miqyaer-euq dawq aqjox gaqnya-eu arlawq, aqyuif aqnyir deuq nar, yawzaq 15 lafkhoer, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqkhaer ghae ghae-euq nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnya-eu. Yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nuisar of-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq deuq, aqkuir arnavni hawmuiq nga. Aqyawfmaf yawmuiq jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr canluf-eu mae. Aerkhawf, yawqghaq navluf-aer guiqlanq dawq narhaq geuf-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqyar aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq dawqjawr aqsurghaq jan-a, aqsurghaq jan la. Khoermirnae jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae. Aqyuif aqnyir irkanr paw jawr-eu deuq-anr baenae ghaq bifmawf nya. Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv maqya gaq-euq nar, jan-eu tsawrhaq maqjawr-a. Nar, maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, maqgaq nya. Nar yagaq-eu deuq khawfni-eu Miqyaer-euq dawq maqgaq-euq nar khawf, maqjan lar nya. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Irkanr paw jawr nae hawnoeq-awr nae, yaerbof heudeuq yamawr-euq nar, nawr ghaq zurgeuf-awr nae, Miqyaer-euq dawq cafgaq jawrgaq naeq-ir-awq. Aryaer huiqdui dui-eu nar, Miqyaer dawq cafgaq jawrgaq-ir ngae tiqjawr, yawshawr saflar gar mrnaeq mae arlawq. Teumirnae, aqdir ha yaerbof boftaq-euq lof-aer, yaerdawq aqdir ha-anr bisiqnya-eu lof-aer, aqdir ha siqnya-eu lof-aer, yawqha cawq-anr khawfni-eu, aqjeq laer aer nga, saflar irbyov taq-euq gar ghawqshaq yagaq laer aer mae lawr. Saqlaq lor, saflar irbyov taq-euq deuq-anr ghawqshaq yagaq laer lawr. Nar teumirnae, Miqyaer-euq dawq maqya gaq-eu deuq-anr baenae, nawr Miqyaer-anr aqjox-aer, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer ya cafgaq ya jawrgaq nya nga laer, nawr yaerbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer gui-awr nae siqnya-euq lof-aer, nawr khawfni-eu Miqyaer-euq dawq cafgaq jawrgaq-ir nya mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, Miqyaer dawq cafgaq ir-awq laer aer gar dzawgeuf-eu tif nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mae. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-aq la? Ngar pu, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq deuq iqbax mr-aq la? Ngar maqmr-aq siq iqbax laer noeq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr paq. Iqbax laer aer ngae tiqjawr ghawqmya ghaq maqov siq ov shaw nya khawf jawr nar, Miqyaer maqjan tsawrhaq khawfni-eu Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq nar aqjeq aer nga, ngar nar-aq ไม่ได้คิดทำบาป laer aer nga lawr. Ngar nar-aq nuinoeq yawshawr ma-ir, ngar nar-aq คิดดีทำดีอยู่แล้ว laer tov lof-aer noeq-eu tsawrhaq khawf jawr. Ngar nar-aq heulof heulof ghae ma, ngar-aq yawmuiq yawshawr tsawrhaq ma laer aerkhawf jawr. Aerkhawf ni-eu aqdui ha maqya ngaer-eu nar, aqdui ha daefle ngae nae iqbax-eu tsawrhaq pyeuf ma arlawq deuq lawr. Iqbax tsawrhaq yaq pyeuf ma. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni-eu aqjeq nga aernar, Lormav deuvma 3 deuvyaq 23 lafkhoer aqdui ha aernaeq taq-euq nar, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae. Aqdui ha daefle ngae nae iqbax yaq pyeuf-eu ma arlawq. Yawqghaq navluf tsawrhaqzaq dawqtawvluf nawr maqaer ngar maqaer iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Nar-aq heugar nae iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq arlawq aqduimaf lawr. Ardeuq bae ngae, aqdui ha iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer-euq dawqpae maqle pae nya, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq tafler nya, Miqyaer naeq-aer aqdui ha maqngaeq cawq nya. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir deuq, aerkhawf ni, Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq bi kamq shir le-awr, aqdui gharduq bi daefle-awr, bi kamq shir le-awr, aqdui gharduq iqbax bi kamq shir naeq le-a arlawq nar, Lormav aqdui ha, Lormav byacaevni aertaq mir-a, Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq nav-euq tsawrhaq yawqghaq navluf aqbur aqli yaq maqaer daefle ngae nae iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Khoernae maqtser iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae-aer kaq-ir taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq arlawq aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha maqtsaf gaq lawr nar, aqdui ha Miqyaer-euq dawq aqcawq-anr maqjawr naeq lawr nar, Miqyaer nae-aer kaq-ir taq-euq deuq-anr baenae ghawqshaq yagaq. Miqyaer maqjan tsawrhaq-anr baenae ghawqshaq yagaq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer-anr maqya gaq haw-eu tsawrhaq-anr baenae ghawqshaq yagaq. Miqyaer bae maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqdui ha ya tsaf gaq ya jawr gaq naeq-a. Nar, tiqghaq navnav Miqyaer-euq dawq heu aqjeq mirnae maqtsaf gaq jawr gaq peuq nga aernar, tiq, shafdawr tiqnae bi ghaqler-awr, nyiq, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-eu jan-eu taef. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq gardzaq garkawv khoer maqghov siq maqghov shaw nya-eu mirnae, aqcawq-anr baenae aqcawq narhaq lar ngae maqaer khof nya-eu heu yawduq baw mae arlawq. Nar nawr maqaer khof nya nya laer guv nar, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq mae. Nar teumirnae aqnymr aryamq-anr jaeq, muiqteuq-eu aryamq lafkhoer khawf-anr YouTube khawfni hawler nya nar, ngaqmaf-euq gar bae paeq-eu gar yawdawq khawqnymr nae laer aertaq-euq lof-aer, ngaq ha yawqjawr nav-eu Miqyaer garkawv dovlar mae arlawq. Miqyaer dawq maqgui nya-eu lawr khawf, aqnymr arbar ghawqmyani janr naq-awr nae aerdov taq-euq jeq ghawqmyani jav mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqdui ha heugar narhaq-awr nae ghovshaw nya-awr, Miqyaer dawq ghovshaw nya-awr, Miqyaer-anr dawq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqcawq-anr baenae tsafgaq jawrgaq naeq-ir ma arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, dzawgeuf-eu nyiq dawq tiqdawq nar, iqbax mr-euq mirnae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae arlawq. Iqbax mr-euq mirnae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aer ma lawr, aqdui ha iqbax mr-euq nar, Miqyaer ardeuqbae aqdaq-awr nae aerbav bae ngae tiqjawr, aqyawfnyaf-anr bae ngae, yawqjeq navluf dzaqnya mae laer aernaeq-euq mae lawr. Aerkhawf ni-euq maqdzaq nya-eu arbawr tiqbawr jav mae lawr. Nar khoerbawr bae taq dzaq laer aernaeq gar, aerdawq maqgaq lerni dzaq-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-awr, aqdirmaf tsawrhaqzaq keuvni-eu iqbax yaf pyeuf-eu mirnae, iqbax-eu za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae arlawq. Yarkhaq dar gar yakeuv-eu mae, yarkhaq dar gar yajawr-eu mae. Aerkhawf ni-eu, Lormav deuvma 3, Lormav deuvma 6 deuvyaq 3 lafkhoer aqdirmaf-anr aernaeq taq-euq. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer uqma maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 27 lafkhoer, tsawrhaqzaq-aq tiqpov yashir mae laer aertsaev tsaq-euq mae. Shir-euq nar-aq, yarkhaq yabi dar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq-aq, iqbax mr-eu nar yashir mae laer aertaq nga. Aerkhawf ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha ardanqbae ngae iqbax mr ngaq. Aqdui ha Miqyaer nae-aer cawq maqcawq tafler nya nga. Miqyaer nae dawqpae maqjawr ler nya nga, iqbax mr taq-euq mirnae. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur lafsawq yawqngaef-aer bifnaeq le-euq nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq bi kamq shir naeq lef-eu nga. Aqdui ha gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yashir yadaef-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-euq nar, mqmaq maqbyav yashir Miqyaer nae-aer aqjawr ler taef mae. Aqyawf nyir deuq arlawq, teumirnae nawr maqaer ngar maqaer, nawr Sanqpaq Yeqsur bae jan nmr ma laq? Aqdui ha hageuf ma laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ma laq? Maqhageuf law nar aqnymrcif nae hageuf-awq laer ghaq bifmawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha iqbax ya baqdanae, iqbax za-euq, iqbax-euq mr-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq-awq. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer aqdui ha ghawqshaq gaq baqdanae arzaq bifnaeq-awr nae, Miqyaer bi janlar-eu gharduq, Miqyaer bi siqnya lar-eu gharduq, Miqyaer-anr bi sharpov nya-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur bi yaf kale-awr, aqdui ha gharduq bi kamq shir naeq lef-eu mae. Nar, Heqbyaer baenae yaerbof heudeuq lafkhoer byacaevni aqduimaf aernaeq taq nga. Tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq yawqghaq navluf, nawr maqaer ngar maqaer, yashir-eu mae laer jer. Tsawrhaqzaq tiqpov yashir-euq mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar-aq, yarhaq yabi dar-eu mae. Miqyaer nae aqdui ha-anr baenae aqnymr yawdaef hardaef-eu keuvni arzaq bifnaeq taq-euq mae. Nawr aqsur-anr baenae jan le. Miqyaer-anr baenae jan nar-aq, mqmaq maqbyav yashir Miqyaer baenae, Miqyaer jawrgar yajawr ler-awr, nawr iqnan daefle-eu mawf-awr nar, aqjeq aer nga aernar, วิทยาศาสตร์ laer aer nga lawr, mawf-awr nae cawtser taq nar, heusiq aryamq lafkhoer daefle mae, heusiq aryamq lafkhoer daefle mae laer aertsaev nya lawr khawf, shir-eu aryamq maqaer tsaev nya arlawq. Teumirnae, nawr maqaer ngar maqaer, iqnan nishawq ngar heugar heugar jawr nae yashir-eu maqsiq. Nawr shir nar, aqgeu tu ir le. Nawr ngar shir nar, aqgeu tu ir le. Nawr yawduq baw dzeur maqlaf. Yawduq maqbaw law nar, aqnymrcif aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar-aq, yawqngaef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf nar-aq, heuzir-eu taef-aer maqngeur-eu, aqkar karsir mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ngae tiqjawr, aqdui ha za-eu arpoeq-aq, Miqyaer naeq-aer yajawr ler-awr, laqkhaq tiq caer Sanqpaq Yeqsur naeq-aer car-awr car-awr ya jaceuq ler-awr nae, heuzir naeq-aer taef-aer maqngeur, aqkar sarsir keuvni yajawr ler mae arlawq. Aerkhawf ni-eu Miqyaer-anr maqjan-awr, Miqyaer maqhageuf tsawrhaq aertaq-euq lof-aer, Miqyaer nae yarhaq yabi dar mae arlawq. Teumirnae aqnymrcif aryamq lafkhoer maqnoeqtsaev peuq-eu tsawrhaq dawr nar, noeqtsaev peuq lar-euq arlawq. Nawr aqsur ghaq-anr jan luf le. Nawr Sanqpaq Yeqsur jan luf ma laq? Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq lawq arlawq. Ngar Sanqpaq Yeqsur jan ma arlawq. Nar, jawrgeuf-eu smr, jawrgeuf-eu smr nar, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq kamq shir naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq mae. Ardanqbae ngae nar, yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Nar, nyiq hmq tiq hmq nar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae. Nar, smr hmq tiq hmq nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr, Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq mir-aer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bi kamq shir naeq le-euq heu, aqdui ha Miqyaer naeq-aer cawq bi cawq taf gharduq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq bi ngaeq cawq nya-eu gharduq, arlawq yawnyir dawq arlawq, ardanqbae ngae aqdui ha daefle ngae nae iqbax pyeuf-awr, iqbax ya-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-awr Sanqpaq Yeqsur bi daefle-awr nae aqdui ha iqbax gharduq bi kamq shir naeq le-euq mae. Lormav deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer aqjeq laer aertaq nga nar, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawrlar-euq laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf-eu ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdanq mae. Maqsiq, yawqha yawfnyir gaqma laer aerkhawf ni-euq, shirtaw aryamq byanlar keuvlar ngae, aqdui ha-anr gaq-eu maqsiq. Maqsiq, yawqha cawq aqdui ha-anr baenae gaqma laer aer lawr khawf ni-euq, shirtaw taeqlar nar aqdui ha-eu gharduq shirnaeq peuq-eu maqsiq. Maqsiq, yawqha aqma aqda aqdui ha-anr gaqma laer aer-eu lawr khawf, shir-eu taw taeqlar ngae, aqdui ha-anr gharduq shirnaeq peuq-eu maqsiq. Aer lawr khawf, aqdui ha-eu gharduq yawqghaq navluf gharduq, ngaq-eu gharduq maqaer, nawq-eu gharduq maqaer, shirnaeq peuq-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur. Darkawq lafyaq khoertav aqyawf yakamq shir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, aqjeq mirnae aernar, aqdui ha iqbax mr-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae khaqyir taq-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-eu gharduq kamq shir naeqle-euq ghawqshaq gaq-awr, aqyawf aqdui ha Miqyaer nae aercawq bi cawqtaf-eu mawf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq lof-aer pyeufle-awr, Sanqpaq Yeqsur ghawqmya jeq aqjeq nga aernar, naef saqdaq nae khawf ni murjur bijur haw, nargawr deuq-anr nae yadaq haw, yawqjeq navluf aqdui ha shiqshaq jir pi-euq lof-aer pi-awr nae daefle-awr, aqyawf darkawq lafyaq lafkhoer aqdui ha iqbax-eu gharduq kamq shir naeqle-euq mae. Aerkhawf ni-eu, Sanqpaq Yeqsur heugar baenae mirtsaq khoertav daefle-awr nae jawrluf ngae tiqjawr, yawqjeq nav yawlof ya tanqpuq mae. Aerkhawf ni aqyawf iqbax maqmr-aq, aqyawf tiqpawf-aer iqbax mr-eu, tiqpawf-aer 1% tawr-awq ni, 0.0001% tawr-awq iqbax maqmr-aq aqyuif nyir deuq. Teumirnae Miqyaer-anr hageuf-awq. Miqyaer-anr jancoer-awq. Yawqjeq navluf Miqyaer ghaqler jir-euq mae. Teumirnae Miqyaer-anr jan-euq nar, Miqyaer-anr noeqtmq-awr Miqyaer-anr jan zif-euq nar, ghaqler nya mae. Aqyuif nyir deuq, ghaqler nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-awr, yawqjeq navluf-anr kamq shir naeq jir-awr, aqdui ha iqbax yaq gharduq khawf kamq shir naeq jir-awr, aqyawf aqnymr mq khoertav jawr nae Miqyaer nae jawrluf mae. Nar, aqyawf aqdui ha-anr maqbyaerdzae-a arlawq. Nar aqdui ha nae aqmyanluf jawrluf-awr aqmyanluf cawba naeqlaf mae. Aqdui ha aqyawf-anr bae tanqsar nar, aqyawf cawba naeqlaf mae lawq. Teumirnae ardeuq bae jeq nar, aqdui ha iqbax mr-awr nae, jeq jeq nar iqbax mr baqdanae yashir-eu mae. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq baqdanae Sanqpaq Yeqsur bi daefle-awr aqdui ha-anr kamq shir naeqle-euq mae. Aerlawq teumirnae aqdui Kalizaq noeqtmq khar sar ma. Heuzir-eu taef-aer maqngeur, naqkhar tazir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae yajawr ler-awr nae, heunav maqtser mq khoertav jawr nae, Miqyaer-euq dawq tsafgaq nae ngae tiqjawr, laqkhaq arnav caer lar paq ghae-euq, Miqyaer laqkhaq arnav caer luf maqsiq. Arlawq aqyuif nyir deuq lawr, Sanqpaq Yeqsur or, ngaq-euq zaq janlar nga, ngaq-euq zaq Miqyaer-euq dawq yasiq nya lar nga, khoerghaq heughaq nae aernaeq-euq mirnae, Miqyaer laqkhaq arnav caer paq nga. Teumirnae irkanr paw jawr deuq-eu hawnuf-eu deuq-anr, nawr nawq-eu zaq tiq ghaq na arbof jawr-eu yawnya law nar, hawr nae aqjeq aer nga, daefdi aer nga lawr, aerdawq gaqler yawqjeq nav ghae nar, nawr laqkhaq caer maqngeur nya laf. Teunav maqtser maqngeur. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr baenae aqyawf dawq bi tsafgaq naeq mawf-a, aqyawf dawq aqcawq-anr bae bi aernaeq mawf-a, laqkhaq arnav caer maqsiq. Aqyawf lawr, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq, yawqdawq navluf pyeuflar jir mae. Aqyuif nyir deuq arlawq, aqdui ha nae aertaq-euq, aqdui ha nae aqwirtiqyasaq nae aertaq-euq jeq nar yawjeq maqjeq aer nga. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq jeq-aq pyeuflar-eu jeq hawr nae aqkar pyeuflar-eu jeq aertaq-euq heu, aqdui ha yasiq nya-awr, aqdui ha yajan zif-awr, aqdui ha yapovtser ngae tiqjawr, heulof-aer byacaevni mawrlar mae. Aqyuif nyir deuq arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq shirdan-awr nae iqbaxzaq gharduq mae laer lawr nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv maqtsafgaq-euq nar, Yeqsur garkawv maqaer naeq-euq tsawrhaq maqjawr nar, aqsurghaq janlar nmr, aqsurghaq siqnya nmr. Nawr Sanqpaq Yeqsur garkawv maqtsafgaq nar, ngar Sanqpaq Yeqsur garkawv maqaer naeq nar, aqsurghaq yagaq-eu nuima lafkhoer taef, dawqmiq-eu, dawqmiq-eu, ngar nawq-anr jan ma. Daq Miqyaer-awr, Daq Miqyaer-awr, ngar nawq-anr hageuf dzeur ma. Daq Miqyaer-awr, Daq Miqyaer-awr, ngar nawq-anr hageuf nar ghaq ma. Heunav taef maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Nawr aqcawq-anr aernaeq-awr, aqcawq-anr tsafgaq naeq-awr, aqcawq-anr aernaeq peuq-awq. Miqyaer-euq garkawv pyurbaf maqya bif-a. Miqyaer-euq garkawv aernaeq peuq nar, dzawgeuf-eu oeq bae ir-anr ma. Dzawgeuf-eu oeq nar, kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq-aq, mr-awr shar-euq mirnae za-euq maqnga. Kakhof-eu jeq-aq, mr-eu shar-euq mirnae za-euq maqnga. Erpersu deuvma 2 deuvyaq 8 hawr nae 9-aer keuvni, nawmaf jan-euq lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Tsawrhaq-euq baqdanae maqngeur-eu, Miqyaer-euq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawshaef khanqsaer jaev-eu khar maqza. Aqdir ha kakhof-eu jeq-aq, aqdir ha mr shar-eu nae za-euq maqngeur. Aqdir ha kakhof-eu jeq-aq, aqdir ha nae lavpyeuf dov-awr nae mr shar nae kakhof-eu jeq za-euq maqngeur. Aerkhawf ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq nae aqdir ha-anr kakhof naeq-eu mae. Aqjeq ngae aernar, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr kakhof nya-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ha kur-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr ha jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur kur-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr kakhof naeq-eu mae. Hageuf-euq nar kakhof naeq-eu mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-awr, teumirnae, nawr nawq ha-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bi hageuf mawf-eu hawr nae, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bae nae Miqyaer dawq bisiq nya mawf nar, nawr aqyawf nae cawqcawq ghoer-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq aernaeq-awr, Miqyaer-euq dawq heu tsafgaq naeq nar jan ma. Yawshawr saflar nawq-eu bae nae aqkawq bif-eu lof-aer, nawr har ngaeqdov-eu dawq yawqdawq navluf Miqyaer nae oedov-eu dawq pyeuf mae. Aerlawq nar teumirnae, Miqyaer nawq-anr cawba naeq mae. Nawr noeqtsaev-awr, nawr Sanqpaq Yeqsur garkawv aqcawq-anr janaeq nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr cawba-awr nae, nawr ha mr ha shar-eu jeq Sanqpaq Yeqsur siqnya jir-awr nae, aqyawf-anr bae nae gar mr mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae le laer, Miqyaer bosav laer aerkhawf ni-eu, Miqyaer bosav laer aer-eu, Miqyaer gaq ma laer aer-eu heu aqjeq laer aer pyeuf-a laer aqyawf nuima lafkhoer anrler mae. Aqyuif aqnyir deuq, nawr tiqdawq-aer maqngaeq nya khawf aqnyir, nawr tiqdawq-aer maqaer nya khawf aqnyir, Miqyaer bosav de, Miqyaer nawq nae jawr mae de laer aerkhawf ni-eu, yawshawr saflar aqyawf-anr gar mr naeq mae. Aerlawq teumirnae, tiqdawq-aer maqaer naeq nya khawf Miqyaer bosav, Miqyaer nawq nae jawr mae laer aernaeq nya-awq. Arlawq aqyuif aqnyir deuq, teumirnae ghaqbif mawf mir-a. Kakhof-eu jeq-aq aqdir ha mr-eu shar nae ya mq nga. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq baqdanae Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr bae nae bi kamq shir-awr nae za-euq mirnae aqdir ha kakhof-eu jeq za-euq ma. Arlawq aqyuif aqnyir deuq, arlawq nar, dzawgeuf-eu ngaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Aerlof-aer ngaeq-eu, Miqyaer-euq dawq maqtsaf gaq-eu tsawrhaq maqjawr nar aqjox hageuf-eu. Heugar hageuf lar-eu tsawrhaq khawf ni-eu aqjox bi hageuf-eu. Yeqsur garkawv maqghov siq maqghov shaw nya gar nar, Miqyaer-euq garkawv tsaf gaq laer aer ngae tiqjawr aqdir ha ghawq maqsiq nya gar aqjox tsaf gaq jawrgaq naeq-eu. Teumirnae aqyaer huiq-eu nar, Miqyaer nae cawqcawq-eu, Miqyaer nae Miqyaer-euq garkawv dzarciv civ-awr nae Miqyaer-euq garkawv gui-eu heu aqyaer huiq-a. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq garkawv gui-awr Miqyaer nae cawqcawq taf-awr Miqyaer dawq aqcawq-anr tsaf gaq jawrgaq naeq-eu. Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ma laf? Aqyuif aqnyir deuq, hageuf-awq laer ghaq bif mawf mir-a. Ngar nar Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ma. Arlawq nar, Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 12 lafkhoer aertaq-euq nar, aerkhawf aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aerkhawf aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrmyanr aer ngae, Sanqpaq Yeqsur kharjan tsawrhaq laer lawr. Yeqsur-anr kharjan tsawrhaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr kharjan tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrmyanr ha kur-eu tsawrhaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ha kur-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-anr ya hageuf-eu mae. Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdir ha maqtsaf gaq maqjawr gaq naeq peuq nar, hageuf-eu tsawrhaq aqjox jawrlar nya-euq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq aqjox jawrlar nya-euq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Yeqsur garkawv tsafgaq jawrnaeq pawq, Miqyaer-euq garkawv aernaeq pawq, shafdawr aryaq maqpar ngeur mae arlawq. Shafdawr-eu aryaq maqpar ngeur mae. Khanqlanr-eu aryaq maqpar ngeur mae. Yawqha taer ovtsawq-awr, yawqha taer nuima lafkhoer jir uiqtaq-euq aryaq maqpar ngeur mae. Miqyaer aqdui ha-anr aernaeq-eu taq-euq lof-aer, tsafgaq jawrgaq naeq-ir-awq laer aernaeq taq-euq lof-aer, nawr tsafgaq jawrgaq naeq-ir nar, nawr guiqlanq ya-eu mae. Nawr aernaeq peuq-eu nar, Yawshawr Saflar nawq-euq mawrdo-anr gar mr mae. Yawshawr Saflar aqyawf mawrdo-anr gar mr mae. Teumirnae nawr Miqyaer-anr dawq-anr jarjir jir-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer nae aryamq zmq-eu nar, Miqyaer-euq dawq tsafgaq nar, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq ghawqmyani yamawr mae arlawq. Teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf janr maqlaf? Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf lawr nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nawr maqaer, ngar maqaer, aqbur-or laer, ngaq-euq zaq laer kur ngae tiqjawr laqkhaq caerlar-euq ngeur nya. Teumirnae Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq ngaq-euq zaq pyeuflar-euq mae laer aer lof-aer, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar janr maqlaf? Nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar janr maqlaf? Maqpyeuflar-eu lawr nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Miqyaer nae aryamq zmq-awr, Miqyaer-anr nae gar bimr-awq arlawq. Nar, dzawgeuf-eu kof nar, aqdir kakhof-eu jeq za-eu, aqdir kakhof-eu jeq za-eu laer aer ngae tiqjawr, 1 Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 13, ngar-aq garkawv heudeuq Miqyaer-euq zaqyo tsawrmyanr jan-eu nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-eu-aq, nawmaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer yasiq-awr, Miqyaer-euq zaqyo tsawrmyanr bi jan tsaqle-eu gharduq ma. Ngar-aq garkawv heudeuq Miqyaer-euq zaqyo tsawrmyanr-anr jan-eu nawmaf-anr sanqbof boftaq le-eu ma. Aqdir kakhof-eu jeq ya-euq nar, nawr ngar maqaer, aqdir kakhof-eu jeq ya janr maqlaf? Miqyaer-euq zaqyo tsawrmyanr bi jan tsaq-eu gharduq sanqbof boftaq-euq nga. Yaerbof aryamq, yaerbof lafkhoer boftaq-euq ghawqmya kawv jav mae. Khoernar aqmar maqdir 100% 1000% 1000000% jannya-eu, jannya-eu arbof boftaq-awr nae, Miqyaer-euq garkawv, Yeqsur-euq zaqyo garkawv boftaq-eu yawqjeq navluf gawr boftaq-eu jeq jannya mae. Miqyaer nae bi noeqdov-awr bi boftaq-euq mae. Miqyaer aqyawf ghaqkhaer deuq-anr baenae zmq-awr nae bi boftaq-awr nae aqdir ha-anr bi jan-awr bimawr gharduq. Teumirnae nawr yaerbof-anr gui-ir-awq, ghaq bifmawf mir-a. Nawr maqaer, ngar maqaer, uqshawq yawnav-aer Miqyaer nae aryaq zmq maqaer, Miqyaer nae cawqcawq taf maqaer, heu aqyaer huiq-a arlawr, yawnyir deuq arlawr. Nar, Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 24 lafkhoer, ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq dawq-anr narhaq-awr, ngaq khaerghae lef-eu ghaq-anr jan nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr, yarhaq dar-eu gar maqya daq-aer, shir-eu jeq-anr nae dovle-euq ghaq-awr, daef-eu jeq-anr lafkhoer urler dzeur-euq mae arlawr. Ngar-aq nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Aqdir ha-anr aqdir aqmar aernaeq nya jeq. Aqsurghaq maqkaq, nawr maqaer, ngar maqaer, ngaq-euq dawq-anr narhaq laer ngae teu-awr, Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur-eu dawq-anr narhaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr khaerghae-euq lef-eu ghaq-anr narhaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Heuzir taer daef-eu maqngeur de. Mqmaq maqbyav zarzir aer ngae jawr, heu zir maqaer, khoer zir-eu maqaer, Miqyaer nae jawrler-eu zir-eu maqaer, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Shir-eu jeq-anr nae dovle-awr, dovle ghaq-awr daef-eu jeq-euq lafkhoer urler dzeur-euq mae. Miqyaer-anr dzeur-eu nar, yarhaq dar gar nae buq-ir-euq mae. Miqyaer hageuf-eu nar, mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq Yeqsur Miqyaer nae yajanr ler-euq mae. Daef-eu jeq za-euq dzeur-euq mae. Aqkar navtaf aqdir ha tiqkawv lof-aer Miqyaer jawrgar yajawr ler mae laer yawduq baw ma arlawq. Miqyaer dzeur-awr, Miqyaer-anr hageuf dzeur-eu nar, yawduq bawni Miqyaer nae-aer yajawr ler ma arlawq. Miqyaer nae-aer yateuq jawrler-awr nae Miqyaer-anr car-awr yajaceuq ler ma arlawq. Tiqnan arlawq, arlawq. Nar, arsaq saq-eu dawq peumaf deuvma 3 deuvyaq 20, narhaq sher. Ngar lar-or-anr zawf-awr hawluf-eu ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr tersar gaq-awr lar-or peunaeq laf nar, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf jawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf jawrtaf taef-a. Narhaq sher. Naqbawr tsof-eu deuq narhaq sher laer boftaq nga. Narhaq sher. Ngar lar-or yawf-awr hawluf ma. Aqmyanluf aqdir ha baenae aernaeq luf nar, narhaq luf ma laq. Sanqpaq Yeqsur lar-or khoer nae kawv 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 yawf-awr nae kovluf nga. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr tersar narhaq nar, narhaq-awr gaq nar, lar-or peu, peu nar, hov-eu taef yagaq-eu taef maqngeur lawr, lar-or khawf yapeu naeq nya nga. Hov-eu gaq-euq nar, lar-or peu naeq dzeur-euq nar, aqyawf jawrgar urler-awr ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf jawrtaf ma. Nawr maqaer ngar maqaer aryaq byav siq. Nawr maqaer ngar maqaer Miqyaer-euq dawq tsafgaq jawrgaq-eu heu aryaq byav siq. Miqyaer aqmyanluf lar-or baenae jawr nae hawluf mae. Miqyaer maqjan tsawrhaq myavni jawr siq. Teumirnae aqdir ha baenae bifnaeq taq-eu jeq nar, nawr Miqyaer-euq dawq aqgar irkeuv khawfni, taqpaqter jawr-eu maqaer, paqter taq-aer jawr maqaer, yawqheu-anr yawf-anr jawr khawfni, Miqyaer-euq dawq-aq tsafgaq jawrgaq naeq-awq laer ghaq bif mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aryamq bifnaeq taq-euq lof-aer, aqdir ha aqkawq ya-euq dzeur-euq mirnae, aqdir ha khawfni-eu myawqcawq-anr baenae tsafgaq jawrgaq naeq-awq. Miqyaer-euq dawq bi narhaq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq aqyawfmaf-anr bi gaq ler-awq arlawq. Teumirnae aqnymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-anr garkawv tsafgaq jawrgaq naeq heu garkawv nae, heumyav nar jir ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir irkanr paw jawr nae hawnuf-eu deuq khawfni-eu guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer-euq garkawv aqcawq-anr tsafgaq jawrgaq naeq-awq laer aer-eu heu, heu garkawv nae tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf lar-awq arlawq. Teumirnae aqdir ha ghawqmya dzerdzaq-aer nae dzawgeuf ma laer jan ma arlawq. Yaerbof aryamq lafkhoer heunav maqtser ovsaw mawf-awr nar yaerbof-anr guiler-awr, heugar yaerdawq khawq tif heu parduq mq-anr khawfni-eu, yaerdawq khawq nymr bae nae zeur le nya mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq nar yaerdawq khawq nymr bae anq mae arlawq. Ircaev lavcaev lafmur yeur le nya-awr nae aqdir ha yasiq nya deuq nar, maqngaer ni aqgar ir aqgar lar khawfni-eu Miqyaer-euq dawq tsafgaq naeq le arlawq. Aqyuif aqnyir deuq Miqyaer-euq dawq-anr taqngaer arlawq. Miqyaer-euq dawq-aq mqmaq maqbyav zarzir dzeur nya-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq tsafgaq jawrgaq naeq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq daef-eu jeq pyeuf-eu mirnae, teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Irkanr paw jawr nae hawnuf-eu deuq-anr khawfni-eu guiqlanq huiqma ngaq nae jawr nae cawqcawq taf naeqlaf-eu mirnae heugar bae bofdav laf nga arlawq. อธิษฐานเผื่อ อธิษฐานเผื่อให้มานะคะ จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะ arlawq. Heu nar, ngamaf-euq yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaq-euq aqma nga arlawq. Aqyawf aqjeq laer bofle taq nga nar, guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawq, aqnymr tseq aqyawf yapaq taf jeq arlawq. Teumirnae Miqyaer bosav luf-eu meuq de arlawq, hawr paftaf-eu le-anr khawfni arlawq, heujeq Miqyaer nawq-anr bosav luf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdir ha aqmuiq heughaq gharduq maqaer guiqlanq sharcaw lar ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqnymr tseq aryamq lafkhoer yapaq tafler ngae tiqjawr, heujeq paqyaqbav deuq-anr khawfni-eu yasiq tsawrganr, Miqyaer yasiq tsawrganr bif-awr nar-eu jeq-anr mawr nae dmcuf laer lavsav taqnya-awr nae, aqjeq nga oedov nya-awr nae taqler nya keuvni nae arlawq aqnyir deuq. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawq aqnyir deuq, irkanr paw jawr nae hawq noeq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer-eu guiqlanq bifluf-eu arlawq. Teumirnae aqnymr tseq aryamq lafkhoer nar, guiqlanq sharcaw-eu hawr nae, guiqlanq sharcaw naeq-awr nae heugar yaerdawq khawqnymr jawr-eu yaq deuq khawfni guiqlanq bi sharcaw mawf mya arlawq aqnyir deuq. Jawrsar maqdov khawf ghawqmya jawr nar, uqma nar khawf ghawqmya ghaq jawr mae arlawq. Aqkaf heulof-aer boeqpar baqdanae ghawqmya jeq nae nar-eu gawr-eu jeq ghawqmya jeq ya tanqpuq arlawq. Aerkhawfni-eu Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae arlawq aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae meuq-eu de. Teumirnae Miqyaer bosav le. Teumirnae ngaq ha gar jawr nae guiqlanq sharcaw nmr ma arlawq. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawq noeq-eu deuq-awr nae heugar aqnymr tseq aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer aqdir ha aqmuiq heughaq-anr baenae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Nar heugar guiqlanq sharcaw nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Nar yawqghaq navluf baenae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya arlawq. Gar ardanqbae-awr nae garsher arsaq saq ngae keuvni ngaq nae jawrnaeq laf-awr nae, tiqkawv lof cawqcawq taf arlawq. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw-awr nae dawqcar narhaq-awr nae arsaq saq ma. Hawqshaq gaqnaeq laf Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-awr, nawr ngaq ha-anr maeqnaeq laf-euq heu, ngaq ha ardanqbae ngae nae daefle ngae nae ngaq ha iqbax zaq pyeuflawr khawf, Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha iqbax zaq pyeufluf ngae, nawq naeq-aer yawshaef khanqsaer nawq-anr bae cawq maqcawq taflar nyani ngaq ha yakaq-ir taq lawr khawf, Aqda Miqyaer-awr, aerkhawfni nawr ngaq ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae, nawr Sanqpaq Yeqsur ngaq ha gharduq bi yaf kale-awr nae, nawr ngaq ha ghawqshaq gaq gharduq nawr Sanqpaq Yeqsur ngaq ha gharduq bi kamq shir naeqluf-eu mae. Teumirnae ngaq ha guiqlanq huiqma nawr Sanqpaq Yeqsur ngaq ha gharduq bi kamq shir naeq-awr nae, ghawqmya jeq khoertav maqaer ngaq ha nawq naeq-aer hawcawq ya cawq taf nyalar-euq mirnae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha gar bae mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr ghawqmya jeq shaqyanq ya tanqpuq lawr khawf, Aqda Miqyaer-awr, nawr ngaq ha jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, haeq heugar aqmuiq heughaq khawfni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqyawf aqnymr tseq aryamq lafkhoer yapaq taf gar maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Nawq aqlaf cawqja le-awr nae, Aqda Miqyaer-awr, nawr cawba naeqlaf siq. Paqyaqma aqyawfmaf-euq mawq-awr maqaer, yapaq taf gar maqaer, aqyawfmaf-anr yasiq tsawrganr bifnaeq-awr nae, nargawr jeq-anr mawrnya-awr nae, paq taf gar keuvni, Aqda Miqyaer-awr, haeq yawmuiq paq-aer paq taf ghaq nya-awr oedov nya ngae keuvni, Aqda Miqyaer-awr, haeq ardanqbae-awr garcae arsaq saq ngae keuvni, aqyawf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq heu nargawr jeq nae Aqda Miqyaer-awr bimawr naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, gar aqyawf yapaq taf-awr ya oedov ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-awr, haeq nargawr jeq heu tiqgar maqbi irkeuv nyani taqler-awr nae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq sarkir kamq jeq bidov lar naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq muiq yawshawr saflar jawr nae, aqyawf lafkhoer aqyawf nuima-anr toeqciv naeq-awr nae aqyawf-anr baenae ghaq bifnaeq siq laer Aqda-awr nawr shar jeq pyeuf ma. Irkanr paw jawr nae hawnoeq-eu deuq-anr khawfni, nargawr jawr-eu tiqghaq navnav jawr law nar, Aqda Miqyaer-awr, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dovcaev dzae-awr, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae tsiqshawr ma. Aqda Miqyaer-awr, nargawr-eu jeq-aq nawq-anr nae oe-eu jeq maqngeur. Teumirnae nargawr jeq tiqghaq navnav jav nar, uqma nar maqmur, uqduq nar maqngeur, khanqlanr-eu nuima-anr, nuima nar-eu jeq lmqmr jav law nar, Aqda Miqyaer-awr, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dovcaev dzae ma. Ngar heugar nae dawq bif ma. Naef saqdaq nar-eu gawr-eu jeq-anr nae lavtanq lavnanr-eu jeq-anr aqkawq maqbif. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dovcaev dzae ma. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha irkanr paw jawr-eu deuq-anr nae hawnoeq-eu deuq maqaer, Aqda Miqyaer yawdawq khawqnymr jawr-eu deuq nae nargawr jeq-anr yatanq puq noeq-eu uqduq nar, jawrshar maqdov uqma nar-eu heujeq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dovcaev dzae ma. Aqda Miqyaer-awr, heunav maqtser ngaq ha nawq-anr dzeur zif jar nya-awr noeqtmq lar nya-awr ni, Aqda-awr nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Aqda Miqyaer-awr, aqnymr cif ngaq ha nae ya dzawgeuf-eu lof-aer, nawq-eu dawq tsafgaq naeq peuq-awr, nawq-eu dawq aernaeq peuq ni, nawq-eu dawq maqgaq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr siq. Teumirnae ngaq ha nawq-eu dawq heu tsafgaq peuq-awr, nawq-eu dawq heu aernaeq peuq nyani, Aqda-awr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Aqnymr cif aryamq lafkhoer ngaq ha nae ardanqbae garcae arsaq saq ngae keuvni jawrnaeq laf mirnae khawf guiqlanq heumya, guiqlanq huiqma. Aqnymr cif ya yufkav-aer gar maqaer, nawq-eu muiq yawshawr saflar jawr nae oqkaq uqlawr nae hawpir naeqlaf siq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma. Aqnymr cif lafkhoer arlawr, yawqghaq navluf uqcif yawmuiq aqnyir dawq-awr le guiqlanq huiqma de. aryamq nae ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Taqdawq nar maqtser pyeuf-eu jeq nawr ngar nuima-anr zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, tiqpoeq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmanr ma Yeqsur. Yawkmr jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, ngar zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Taqdawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar de uqduq tanr nuima nae, tiqpoeq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar de uqduq tanr nuima nae, tiqpoeq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmanr